Kenny, yeah. Sen de ben rap. Kakalın da keremi. Gizsem aktal MC bol kömge ele geri. Adamda kate olat, ömürne elep olat. Başağa bul akikat, gelsem osu talat. Өтіріктен басқа білмейді қазірге заман бала. Өзінікін алып кету шыққанда бізді қара. Халқы әсіздейді қайдағы соғыс қайда. Басқа тема не жоқ па? Шыпыскесің құрбосқа. Батысы бірге тұрып бірлесіп бірге құрып. Қайдағы соғыс бастап темадан қалды бұрасын. Бастаған байнасы қазағым менің қайдасын. Дейсе мақтау емсі алшақтап кетеп барасын. Ойнауға ерінбейді қазақ рэп оған қызық. Ветеран болып кеткенде ақтауға шыққан қызық. Ақтауға қойған барың бәріне емшілерге. Қотақ қойдың сен бәріне мені тозын сендерге. Не болды шашардыңдар 78-де өленге. Бір ақтауда біз бәріміз қотақ қойдың сол сөйлемге. Көдерің басылды ма? Рэпті қойғың келді ма? Ақтауға аласында ауайлап сөйлеп жара. Құйдың ба сізге сана? Айтқанша жеке дара. Не айттың бізге тағы? Қотақ қойғаннан басқа алын енді қазақ рэпке. Таққа отыратын кім? Тек қана халық шешеді рэпер көп бәрі бәлкім. Теңемеңіз өзіңмен. Әркімге жауап жасаң бәріңізге по-альбому. Так романтида, закрываю тему я. Кенеки бәріміз, закрываю тему я. Түрлерің өзгерді ма? Оны әлі де көреміз. Сәттіге тұз бердім ба? Мән жара әлі емдерміз. Шаңдалған рэп. Қақалдыңдар керемет. Дисте мақтау емсі. Бұл кімге әлі керек? Шаңдалған рэп. Қалыңдар керемет. Дисе мақтау MC. Бұл кімге әлі керек? Қазақша рэп. Кокаин сияқты. Кокаин ақтауда көп. Айтқаным бар тиянақ. Тукашу заварил хаус. Енді жеберін бір тауыс. Тип болады бұл өлең. Өйсесін Микки Маус. Вайна, вайна, вайна. Қайдағы қайда қайда. Немене содан басқа сөздерің әлі жоқ па? Ал енді бала тоқта. Көттерің кетті құртап. Кеттіңдер бәрін оттап. Толды ғой бауын бұтта. Енді сен таптап, бетіңе сейдім баптап. Емші аса блейң блейң. Жараға таптым мен емшетінен блэк рейң блейң. Осы өйленген етін. What the fuck me? Батыста сен түсірме. What the doing me? Алғаны көтермелі. Опускаю. А ну-ка запускаю. Просто запустую. Все могут пропускаю. Емші аса блейң блейң. Жараға таптым мен емшетінен блэк рейң блейң. Шаңдалған рэп. Қақалдыңдар керемет. Дисте мақтау MC. Бұл кімге әлі керек? Шаңдалған рэп. Қақалдыңдар керемет. Бұл кімге әлі керек? Үлкен респект, салам, мақтау. MC Талға, Ерсан, Фантом, Смеш. Оныштегі бір красавицаға. Және Алматыдағы Анайтаға. Дәурен, үлкен сәлем.